Por que estamos aquí? Porque estamos aquí porque necesitamos os servicios sociais como a educación, como a sanidade e como o mínimo que nos costou loitar moitísimos anos para telo. Por suposto.